Viajantes, ¿sabíais que el castillo Habsburg, es la cuna de la dinastía Habsburgo, una de las más poderosas e influyentes de toda Europa? Pues quedaros a ver el vídeo que os voy a contar la historia. Hola viajantes, bienvenidos al castillo de Habsburgo o al Habichtsburg, el castillo de los Azores. Entonces estamos aquí en el cantón de Argovia, Aargau. El pueblo se llama Habsburg. Estamos a unos 550 metros sobre el nivel del mar y aquí esta especie de colinita se llama Wülpersberg. Entonces aquí sobre más o menos en el 1020, 1030, claro, sabes, en esa época tampoco se sabe exactamente, el conde Rabot empezó a construir aquí esta fortaleza, residencia, por decirlo de alguna manera. Sabéis que este señor, Radbot, era un antepasado del emperador, bueno, del rey de romanos Rodolfo I. Lo único que se sabe es que su nieto, Otón II de Habsburgo, es el miembro más antiguo de toda esta familia que se documentó que se llamaba a sí mismo de Habsburgo, en el 1108. Entonces voy a intentar enseñaros este castillo porque luego tiene más partes por aquí y bueno, por dentro, por fuera, todo lo que se pueda ver. Os lo voy a intentar enseñar, además de que hoy vamos a tener a bueno, ya os lo contaré. Es una sorpresita que vais a ver, vamos a tener la mejor guía posible. Pero bueno, vamos a subir por esta cuesta a verlo desde el principio. He subido por la calle esta que hay aquí, hay unas escaleritas que suben. Y ahora estoy un poco pues en la zona, creo, es que no sé si esta es la zona antigua, o sea, la original o es esa, pero vamos, una de las dos. Esta no queda nada, son ruinas nada más, las vamos a ver también. Entonces venís por aquí, entonces aquí donde hay esta especie de coronita es porque hay audios, ¿vale? Puedes darle al botón y se oyen historias, lo que sea. Veis, estamos aquí en la parte anterior. Esta es la parte original, supongo que es donde estamos ahora o es la otra. Este es el patio interior, entonces esta es una parte y esta es otra, el anterior y el posterior. Pero realmente con mi orientación no sé exactamente dónde estamos. Me da que es esta zona, pero tengo que mirar. No lo sé, pero vamos, veis aquí que tiene esto, luego aquí es... ¡Ay, un saltamontes! Bicho. ¿Veis aquí? Mira. Perdón. Entonces aquí veis Rodolfo de Habsburgo en la catedral de Speyer en 1290, más o menos como está. Entonces aquí veis, aquí, esto es todo el camino, todo lo que se puede ver. Aquí es como estaba en un principio, ¿ves? Aquí lo veis como el castillo se supone que era pues en 1665 por esa zona. Entonces aquí veis, cuando le deis a los, por ejemplo aquí alemán, inglés y francés, musiquita. Aquí os está hablando pues del castillo. Qué susto me ha dado, leche. Hola. Aquí está este hombre. Perdón. Ay, qué susto. ¿Ves? Os está contando la historia. Entonces, se pueden subir aquí a las ruinas, pero las vamos a ir para allá. Os voy a enseñar primero el centro. Aquí está esta fuente tan bonita. Muy mona. Si venís con el autobús, os deja por ahí abajo. O sea, no tenéis que andar mucho, hay que andarlo todo. Es empinado en colina, pero no está lejos, ¿eh? Entonces, luego aquí veis, aquí es la torre. La torre con la cisterna. Aquí. Se construyó más o menos en el 1070. Entonces, bueno, pues este es el patio interior. No sé, hay una lagartija, si la veis en la pared. Entonces el patio interior, fijaros qué bonito. Anda, y eso es lo que vamos a poder hacer hoy. No sé cuándo lo vais a ver en el vídeo, porque no sé cómo voy a organizar este vídeo. Os voy a enseñar primero el castillo y luego la sorpresa va a ir al final, o cómo lo vamos a hacer. Veis aquí, es sorprendentemente todo es gratis, ¿vale? Esto que estaba mostrando aquí en el cartel son las gafas estas de realidad virtual. Te las puedes poner, son como unos 6 minutos. Espero que no se esté dando mucho el reflejo.
pero os cuenta un poquito la historia del castillo. Podéis ver el castillo como se supone que era en la época. Sabéis que pues eso, se construyó más o menos en el 1020, 1030 y 200 años después los Habsburgo se fueron de aquí, se lo dejaron a unos sirvientes para que cuidaran del castillo, pero ellos ya no vivieron aquí. Entonces aquí los horarios, y a ver si sale lo que os quiero enseñar, que os lo voy a enseñar seguramente también en este vídeo, porque no creo que lo haga separado, pero no lo sé. ¿Lo veis aquí? El castillo Habsburg. Creo que por ahí es por donde empezó el vídeo más o menos. Perdonad que da reflejo, pero porque es una pantalla y le está dando todo el solazo. Y aquí la tenéis. A ella misma nos va... Espera, si la puedo enseñar de cara. Nos va a hablar de su vida aquí en el castillo de los Habsburgo. Entonces ya hemos pedido permiso, por supuesto, para poder filmarlo. Este es el patio interior. Las vistas son maravillosas, entonces yo creo que vamos a subir primero por aquí. Sí, yo creo que sí, ¿no? Sí. Bueno, pues ahora estamos en lo que es el patio interior de aquí del palacio. Sabéis que sería pues la parte antigua, la parte nueva, que es la que os voy a enseñar. Bueno, sí, la nueva, que es la que ya no está. Este es el pozo. A ver si lo puedo enseñar sin que me dé mucho reflejo. No se ve absolutamente nada, son 70 metros lo diré, de profundidad, jolín, que no sé hablar. Es uno de los más grandes, o sea, de los más profundos, si no el más profundo de Suiza. Veis aquí un plano. Ahora estaríamos aquí, más o menos. Entonces ahora vamos a ver esta parte, o al revés, no, esta parte es la que vamos a ver. Entonces vamos a subir por aquí. Aquí está la nueva tienda de souvenirs, un poco donde se pueden comprar los recuerdos, donde también, bueno, yo se iba a decir comprar las entradas, pero no, porque es gratis. Entonces aquí la chiquita que trabaja aquí, que es majísima, encantadora, he firmado antes, porque digo, siempre lo firmo en directo y me sale la letra fatal. Pero bueno, aquí más o menos tenéis. Hola viajantes, un saludo desde la cuna de los Habsburgo. Este castillo es una maravilla, llena de historia, con un personal encantador y todo gratis. No os lo perdáis si tenéis la oportunidad. La fecha de hoy, vuestra Mara. Aquí lo sabéis, siempre los saludos en nombre de todos. La tienda es preciosa, tiene muchas cosas interesantes. El pedazo de libro gordo de petete este con la historia de los Habsburgo, cositas para los niños y bebida, porque eso es importante, porque hace muchísimo calor. Entonces vamos a subir a las ruinas. Se tienen que subir por estas escaleras, que aquí, bueno, no sé cómo voy a organizar este vídeo. Fijaros las vistas, porque no sé si os voy a enseñar el castillo y la sorpresita, o si van a ser dos vídeos o cómo lo voy a hacer, pero bueno, esto nos lo han enseñado hace un ratito. O sea, estoy grabando el vídeo a trozos, pero bueno, aquí veis, esto serían las ruinas de lo que era la parte nueva. Sabéis que la parte original es esa de aquí, y durante 200 años estuvieron construyendo y agregando nuevas partes. Estas son las ruinas de las últimas partes que construyeron. Una lagartija. Entonces veis aquí, me voy a acercar aquí. Cuando le dais al botón se oye hablar a Radbot. Él se había ido de caza, estaba por aquí, cazaba con su... Iba a decir halcón, que no sé si digo siempre halcón, pero creo que es más un azor, su pájaro. Entonces el pájaro salió corriendo para cazar un conejo o lo que fuera y no volvió. Entonces Radbot fue a buscarle y al final le encontraron aquí, y él lo entendió como una señal divina de que aquí era donde tenía que construir su vivienda. Entonces aquí lo veis, es un poco la leyenda del duque Radbot. Estaba aquí con los Azores. Aquí siempre hay sorpresitas. Y aquí os cuenta esa historia. Entonces, este es el Klostermure, vamos, el monasterio de Muri. Esto lo tenéis en el canal en otro vídeo. Y este es otro monasterio que hay por aquí. Bien, entonces él estaba empezando a fundar, o sea, había empezado a fundar este monasterio, y para protegerlo tenía que estar cerca. Entonces por eso quiso fundar este palacio aquí. Aquí lo veis. Esto es más o menos donde estaríamos ahora. A ver, un fleje de Mauer. Bueno, no sé si os lo estoy diciendo porque es que no me entero. No sé si esta es la parte antigua y esta es la nueva, porque han dicho que esta es el anterior y este es el posterior. Entonces, bueno, aquí lo tenéis. Esta sería la parte más o menos en lo que estamos ahora. Aquí se supone además que este palacio estaba, bueno, este castillo era súper moderno, tenía cosas que hasta años después no se tenía. Mira, voy a darle al botón para que escuchéis lo que es la musiquita.
¿Es el Azor? ¿Veis el ruido de la caza, no? Einst lebte ein Graf namens Radbot in Altenburg an der Aare. Eso os cuenta un poco la historia. Soll Graf Radbot der Jagd mit ¿Ves? Está por ahí, pues eso, se fue de caza y eso es lo que pasó. Ay, aquí veo que hay otra placa. Esta parte son solo ruinas lo que queda. Esto sería la torre norte. Perdonad, estoy dando toda la sombra. Se está moviendo algo por ahí. ¿Ves? Un poco esa es la zona. Esto todo es la zona, lo que estamos viendo es aquí. Para acercarte tienes que... ¡Uy! Perdón. Tienes que ir por los muros, o sea, literalmente así. Esta sería otra de las torres y luego está la torre esta que estaba añadida solo por una esquina. Que esto por lo que se ve era una cosa súper moderna. ¿Cómo se llega aquí? Ay, que me he metido por donde no era. Perdonad, casi me mato. ¿Veis aquí? Me meto por aquí. Ay, es que son todo piedras. Perdonad, que estoy llegando. ¿Veis? Por aquí. Entonces esta sería la torre esta, que es lo que queda aquí, un jardincito que hay aquí, una higuera. Entonces estas son las ruinas de lo que queda. Por ahí es por donde he subido, la entrada, recordad la fuente. Entonces veis aquí. Entonces yo creo que una vez que ya hemos visto todas estas ruinas y el patio y tal, yo creo que vamos a entrar en esa parte. Sí, yo creo que sí. No sé cómo voy a montar el vídeo, pero bueno, creo que vamos a ir ahora a esa parte de allí. Bueno, pues ahora que ya hemos visto más o menos un poquito el exterior, veis aquí, si yo no me he perdido mucho, vamos a ver, estamos aquí en el centro, ¿vale? Esta es la parte que ya no está, son las ruinas de ahí arriba. Y esta es la parte original, ¿vale? La parte más antigua, que es donde vamos a entrar. Vamos a ver si yo me organizo, ¿vale? Sabéis que yo, mi orientación... Este es el símbolo de aquí de Habsburg, que es ese león rojo con el símbolo dorado. Ha estado en esta de armas de los Habsburgos casi hasta el final, si no hasta el final del todo. ¿Vale? Entonces aquí veis la construcción. Esta es la parte más antigua. Este es el castillo anterior, por decirlo de alguna manera. A ver si lo vemos aquí en esta zona. Vale. Este es lo que hemos estado enseñando antes, en lo que es el patio este. Entonces supongo que ahora donde vamos a entrar es aquí, en esta zona. O es al revés, no lo sé, es una de las dos. Creo que esta es la que ya no está y esta es la que vamos a ver. Vale, no me hagáis mucho caso, sabéis que tengo menos orientación. Aquí lo que tiene, te puedes coger los auriculares estos y te cuenta un poquito la historia. Veis aquí el... ¿cómo se llama? El árbol familiar, el árbol genealógico de los Habsburgo. Sabéis que, bueno, pone... Vamos a primero a escuchar un poquito de lo que dice. Voy a escuchar y os cuento a ver qué nos comentan. Bueno, pues cuenta un poquito, pues eso, la familia, la historia de la familia. Veis que aquí se supone que si tomamos en cuenta la fundación del monasterio de Muri, que también tenéis en el canal, fue Radbot, aquí el primero en llamarse Habsburg. Sabéis que entonces se llamaba Habsburg. Os lo habré comentado ya, el castillo del halcón. Entonces él está aquí, entonces veis aquí, este de aquí, su nieto, Otto II, fue el primero que tenemos en documentos, que se llama conde de Habsburg. Habsburg, todavía se llamaba Habsburg. Veis que va la línea hasta aquí, hasta Rodolfo I, que fue el primero de los Habsburgo en ser coronado como rey de romanos, ¿no? El Sacro Imperio Romano Germánico. Entonces aquí tenéis aquí el tema del este de armas. Pone que el de los Habsburgo es un león rojo con fondo dorado y que tiene con hojas de, ¿cómo se llama esto? Con plumas de ay, ¿qué animal es este? No pavo, sí, pavo real. Entonces tienes que saber cuál de estos es el de los Habsburgo. Vamos a ver, hemos dicho un león dorado sobre fondo rojo con las plumas estas. Debe de ser esta de aquí, digo yo. Sí, ¿no? Esta que es la... Ah, sí, mira, el que hemos dicho. No. Ah, pues es este. El león rojo sobre fondo dorado, las plumas estas de pavo real. Entonces, bueno, pues esta es la zona... Ay, mira, aquí tenéis a... Este es el abuelo de Francisco José I. Este es Francisco I, segundo, el último de los
emperadores del Sacro Imperio Romano Germánico. Si no me equivoco, si me equivoco os lo estaré corrigiendo ahora mismo, que me puedo equivocar. Pues estamos en esta zona, lo que no sé es por dónde se entra. Aquí se entra al restaurante y digo yo que habrá que subir. Entonces, aquí están los baños, el restaurante, entonces se sube por las escaleras. Aquí veis, digo yo que nos estarán... Es que ahora mismo, como tampoco sé exactamente dónde estamos, pero este no es... Este es Schloss Lenzburg, te iba a decir, ese no es el castillo, ese castillo lo conozco yo. Esto es una ruta de castillos que hay aquí por la zona. Pues fijaros qué bonito. A ver, Jägerstube. No, vale, este lo han utilizado ahora, está como... Tienes que entrar con reserva. Tiene que formar parte del restaurante. Pero bueno, veis aquí los mismos colores. El amarillo y el rojo. Y entonces aquí se sube a la sala de los caballeros. Que debe de ser esta. Aquí. Efectivamente, bienvenidos a la torre del castillo. ¡Ay, qué fresquito aquí, por Dios, con el calor que hace! Vamos a ver qué pone aquí. Estas ventanas me encantan. Yo ya lo he dicho varias veces, pero me encantan. ¿Qué dice esto? Bergbreiter des Königstor. Aquí está hablando de, pues eso, de cómo llegó este hombre a ser el rey de romanos. Es aquí otra pregunta que nos hace. Así es como se vestían para cuando se iban a la guerra. Hoy se oyen aquí alguien hablar. Bueno, vamos a subir. ¿Qué hacemos? Subimos primero. Ahí arriba la exposición está aquí abajo. Ay, que hay información. Estamos en la Torre Grande. Esto de aquí, recordad que hemos entrado como por aquí. Son 20 metros de alto. Esto es las escaleras que hemos estado viendo, un poco la información. Yo creo que vamos a subir primero para arriba a ver qué nos encontramos ahí. Ahí las escaleritas. Qué peligro tiene la escalera esta. A ver. Bueno, están aquí hablando de, pues eso, de las conversaciones que se tuvieron que tener aquí. ¿Veis aquí las vistas? Súper bonito. Me rompo. Bueno, aquí sigue hablando de Rodolfo. Primero vamos a subir porque con el ruido este no se oye nada. A ver, vamos para arriba. Ay, qué escándalo. Ay, qué sitio más chiquitito. A ver. Aquí hay... Bueno, hay uno de estos para ver de lejos, no sé si se verá algo. Ah, que lo veáis cómo se veía entonces. Ah, qué bueno. Esa es la zona que ya no existe, la parte de ahí atrás. ¿Ves? Ahora se ve así. La gente que es normal escribiendo. Y aquí que viene. Cómo subieron al poder. Que veis a Maximiliano, a nuestro Carlos. Y si le digo nuestro, ¿qué pasa? Pues eso, está contando cómo llegaron de este castillo a dominar el mundo. Veis todas las zonas que pertenecían al imperio, en el que nunca se ponía el sol, que lo hemos visto abajo. Pues veis aquí un poquito los Habsburgos. Rodolfo I, el emperador Maximiliano I, sabéis, el padre de Felipe el Hermoso, por ejemplo. Nuestro Carlos V, su abuelo. Carlos VI, creo que este era el padre de María Teresa. Y Francisco José I. ¿Ves? Cada uno lo que ha aportado. ¿Ves aquí? Aquí se ven otra vez las vistas. Y ahora creo que vamos a volver otra vez al patio ese donde se podía subir o bajar. Pues vamos a... No era el patio, era una de las plantas, pero hemos subido y luego se podía bajar a la exposición, así que vamos a bajar para allá. En la sala de exposiciones del castillo, que fotografié pero olvidé filmar porque soy así de lista,
se encuentra una maqueta de cómo era el castillo unos 200 años después de construirse, cuando los Habsburgo se fueron, y un poco sobre la historia del lugar, desde la prehistoria hasta la época más o menos de la Edad Media. Y viajantes, ahora que ya hemos visto el castillo, vamos a conocer a Sisi. Ay, no puedo, me encanta. Traje con polisón. Mírala, qué guapa. Me encanta, estoy feliz. Mira qué guapa está. Me encanta el traje. Qué guapa. Guapísima, mírala. ¡Oh, qué fuerte! ¿Qué hacemos? ¿Vamos con ella o qué? Wissen Sie, ob es hier zur Habsburg hinaufgeht? In den Richtung, Majestät? Ja? Mhm. Ja, dann gehe ich mal nachschauen. Kom ik ga heen de 3. Gehen wir mal mit? Aufpassen, Majestät, es ist gefährlich. Ich habe schon ganz anderen Stock und Stein gesehen. Reisen Sie gern? Mauern halten mich hier nicht auf. Nun ja, also ich hätte mir die Habsburg ja etwas anders vorgestellt, sagen wir mal. Aber immerhin ist sie ja schon über 1000 Jahre alt und das Schloss Schönbrunn ist ja gerade mal 250 Jahre alt. Wissen Sie, wie hoch der Turm da drüben gewesen ist? Nein, das würde mich schon wundern. Aber Sie müssen das doch wissen. Sie machen doch die Führungen hier, nicht? Ja, so ungefähr. So ungefähr, ja, und Sie wissen das nicht einmal. Ja, wir sind nur so ungefähr unterrichtet. Aha, und wie ungefähr war der hoch? Ja, etwa 48. 48 Meter? Ja. Ja, doch beachtlich, ja. Ja, dann könnten Sie uns hier eine Führung geben, nicht wahr? Ja, ich habe mich zu wenig vorbereitet. Zu wenig vorbereitet. Ach, ja, und die anderen Herrschaften? Ja, die warten vielleicht auf eine Führung, nicht? Ja, dann darf ich mich Ihnen bestimmt anschließen. Wissen Sie, ich bin ja bei dieser guten Hitze von der Lenzburg hier hinübergelaufen und warte noch auf meine Hofdamen. Sie keuchen bestimmt noch den Rebberg hoch. Die arme Sie sind Irma. nicht so fit wie ich, wissen Sie. Ich wandere ja auch gerne in den Bergen, nicht wahr? Über Stock und Stein, das ist gar kein Problem für mich. Aber ja, Sie schauen mich ja alle so begeistert an. Nun ja, da muss ich mich gewiss nicht mehr vorstellen, nicht wahr? Aber bitte sprechen Sie mich nicht mit Ihrer Hoheit an, weil ich bin inkognito hier als Gräfin von Hohenems. Okay. Ja, sonst wird es noch mehr Menschenauflauf geben. Ich weiß zwar nicht warum, aber irgendwie scheinen mich die Leute, besonders das Landvolk, sehr zu lieben. Wir sind ja ein Landkind. Ja, ursprünglich, ja, vielleicht deswegen, wer weiß. Aber ich glaube, eines würde mich dann doch wundern, ob man das heute noch sieht. Vielleicht, ja, Sie haben ja, glaube ich, auch alle mehr oder weniger gutes Schuhwerk. Dann können wir es hier über die Mauern, können wir es, glaube ich, schon wagen, würde ich meinen. Ja, einen wunderschönen Garten, den Sie hier angelegt haben. Also es scheint doch noch Menschen zu geben, die sich hier für diese alten Gemäuer interessieren. Ja, aber tatsächlich, man sieht es heute noch. Sehen Sie hier? Also hier muss ja dieser, was
haben sie gesagt, 48 Meter hoher Turm gewesen sein. Und er grenzte hier nur mit dieser einen Ecke an das Haupthaus hier, an den Palas. Ja, und wenn Radbot dann hier raufstieg auf seinen Turm, da konnte er seine Ländereien in alle 4 Himmelsrichtungen überblicken. Ja, wissen Sie, so nichts weiß ich ja nicht von den Habsburgern, denn schließlich hat Erzherzogin Schwiegermutter Sophie von Habsburg ja genügend über die Habsburger erzählt und über deren Vormachtstellung. Und besonders gerne erzählte sie hier diese Gründergeschichte, die sich ja hier ereignet haben soll. Einst soll Graf Radbot hier mit seinem Gefolge in den Wäldern gejagt haben mit seinem Habicht. Und dieser ging ihn dann ab und er kam nicht mehr zurück. Ja, und Graf Radbot begab sich dann auf die Suche nach ihm, weil er wollte ihn ja nicht verloren geben. Und anscheinend soll er ihn dann hier gefunden haben, auf dem höchsten Punkt von diesem, wie heißt nochmal dieser Berg hier, der hat einen ganz witzigen Namen. Habsburg. Nein, der Berge heißt... etwas mit Ei. Ja, Wölpelsberg heißt der. Genau. Ja, wo er dann hier den Vogel eben gefunden hat und er sah es dann als Zeichen von göttlicher Hand, dass er hier seine urtümliche Burg bauen sollte. Ja, so soll es sich damals zugetragen haben und zu Ehren seines Jagdvogels nannte er sie dann eben Habichtsburg. Ja, und man sagt, dass auch irgendwie diese Steine hier, die sollen sehr fortschrittlich behauen sein. Sowas findet man zu dieser Zeit nur in Südfrankreich. Und auch der Turm, der da nur mit der einen Ecke an den Palas angehängt ist, soll ebenfalls fortschrittlich sein. Ja, warum das Schwiegermama immer so betont, weiß ich nicht. Sie, die sich allem Fortschritt verwehrt. Ja, das ist also die Wiege der Habsburger. Diese paar Steine. Ja, die Habsburger, die das Heilige Römische Reich deutscher Nation über Jahrzehnte regierten. Noch viel länger eigentlich, ja. Aber heute ist ja alles dem Untergang geweiht, das wissen Sie ja vielleicht. Das Römische Reich deutscher Nation gibt es nicht mehr und der lose Deutsche Bund, der ging vor 6 Jahren, 1866, zu Ende. Ein trauriger Krieg, den mein Mann da verloren hatte. Dieser Kriegstreiber, dieser Bismarck in Preußen, ein schrecklicher Kerl ist das. Aber ich weiß nicht, interessiert Sie Politik überhaupt? Ach, all diese Lügen und Intrigen, Krieg und die Soldaten, die sterben wie die Fliegen. Ich bin jetzt gerade mal 35 Jahre alt und während dieser Zeit war Österreich in 13 Kriege verwickelt. 13. Ja, aber den konnte ich zumindest verhindern, nämlich der fast zwischen Österreich und Ungarn ausgebrochen wäre. Ja, Sie müssen wissen, die Ungarn, das sind Revolutionäre, das sind edle und auch tapfere Männer, vielleicht auch Frauen, aber das weiß ich nicht so genau. Ja, und 1848 haben sie gegen meinen Mann rebelliert. Ja, und mein Mann, der musste den Aufstand mit Gewalt niederschlagen und sie verloren alles. Ihr Land, ihr Hab und Gut und einige auch sogar ihr Leben. Und aus dem Exil kämpften dann mein guter Freund Andrassy, ja, und der durchaus bekannte Dichter Franz Stieck darum, den Ungarn wieder etwas Selbstständigkeit und Würde zurückzugeben. Ja, und wie Sie vielleicht gehört haben, war ich auch maßgeblich daran beteiligt. Ach, Tausende von Briefen schrieb ich an meinen Mann, damit dieses Vorhaben gelingen konnte. Ja, und einigen böhmischen Adligen passte das gar nicht. Aber es nützte ihnen nichts. Vor 5 Jahren wurden dann schließlich mein Mann und ich zum König und zur Königin von Ungarn gekrönt. Ach, ein herrlicher Tag war das, sage ich Ihnen. Ach, meine Freunde sah ich endlich wieder strahlen und das ungarische Volk jubelte mir zu und erkannte mich als ihre Königin an. Ja, vielleicht kennen Sie die Krönungsbilder, die in ganz Europa verteilt wurden. Ja? Nein? Ich habe sonst hier ein paar Kopien für Sie, die Sie sich ansehen können. Mit dem Worth-Kleid. Danke. Ah ja, das habe ich auch schon gesehen. Ja, Danke sehen sehr. Sie. Ja, heile Merschewet. Genau, man müsste auch so ein paar nach oben vielleicht da weitergeben. Noch eins weiter für die Herren da hinten.
mag Sie vielleicht erstaunen, dass ich so darauf bestanden habe, Königin von Ungarn zu werden. Denn vielleicht haben Sie gehört, ich bin nicht für die Monarchie. Ach, die Monarchie ist tot, ich bin für den republikanischen Gedanken. Ach, aber manchmal, da gibt es einfach keinen anderen Ausweg, genauso wie hier für die Ungarn. Das Reich Österreich-Ungarn musste entstehen, damit die Ungarn aus ihrer Misere herausgeführt werden konnten. Ja, und deswegen war es kein großes Opfer für mich. Genauso wenig wie meine kleine Maria Valeria, mein ungarisches Mädchen. Sie ist das sichtbare Band zwischen unseren beiden Ländern, denn sie wurde auf ungarischem Boden gezeugt und geboren vom österreichischen Kaiser und mir, dem ungarischen Königspaar. Ach, und wie herrlich war es dann, als ich dann endlich mein Schloss Gödöllő erhielt. Ach, ich sage Ihnen, es ist das Paradies auf Erden. Oh, ich kann dort tun lassen, was ich will. Ach, und ich kann reiten, aber nicht so wie in Wien auf den Straßen, wo nein, ich jage durch den wilden Wald und veranstalte Parforcejagden mit einer wilden Hundemeute. Ja, meine Freunde und ich, wir sind bereits ein eingespieltes Trüppchen. Und die Ungarn, die wissen gute Reiter zu schätzen, auch wenn sie weiblich sind. Ach, wenn ich dort bin, dann fühle ich mich frei wie als ich noch frei war, das Kind von 15 Jahren, bevor ich dann, ja. Aber kommen Sie, lassen Sie uns etwas in den Schatten gehen. Es ist wirklich sehr, sehr heiß hier oben, auf diesen alten Mauern und in dem Kleinen. Ja, da ist gleich ein Wöhler mit ein bisschen Wasser und dem Schatten, nicht wahr? Ach, herrlich. Ja, man sieht schon, die Blätter der Bäume leiden auch ein wenig. Ach, aber herrlich, diese Natur. Ach. Hier alles grün. Herrlich. Ach, die Natur, die lässt sich nicht einsperren. Sie wächst, wie sie will. Sie ist frei. Niemand kann sie einsperren. Ach, wenn ich so draußen sein kann, da werde ich auch ein bisschen nostalgisch. Aber wissen Sie, genauso sind wir aufgewachsen, wie Sie ja gesagt haben, ein Landkind, nicht wahr? Also wir hatten zwar unseren offiziellen Stammsitz an der Ludwigstraße, in der Stadtpalais in München. Ach, aber so oft wir konnten, waren ja am Starnberger See auf Schloss Possenhof. Ach, als Kind habe ich es geliebt. Weißt du, du kannst bestimmt auch schwimmen, oder? Ja, klar. Ja, als Kind bin ich auch geschwommen im See. Auch mit meinen Tieren habe ich gespielt und mit meinen Schwestern Nene, Sophie und Marie. Da haben wir auf unseren Ponys kleine Wettrennen veranstaltet. Ach, wir waren frei. Ja, aber Sie können sich natürlich vorstellen, es war nicht alles eitel Sonnenschein, aber als Kind sah ich das natürlich nicht. Also als ich dann älter war und verheiratet, da fiel es mir wie Schuppen von den Augen. Ja. Meine Eltern, sie waren nicht glücklich, um es auf den Punkt zu bringen. Meine Mutter Ludovica war unglücklich. Sie durfte nämlich damals den Mann, den sie liebte, nicht heiraten. Ja, das ist das Schicksal von uns Frauen. Wir dürfen keine Entscheidungen treffen, die unser Leben verändern oder wenden würden. Das ist nun mal so. So wurde meine Mutter wie auch meine Tante Sophie, wie auch ich und meine Schwestern verschachert wie Vieh an die vermeintlich beste Partie unserer Väter entschieden. Ja, aber als Kind, da verbesserte sich mein Vater. Wissen Sie, er war immer so lebensfroh und lustig. Ja, und er hatte sogar einmal einen Zirkus für sich und uns Kinder errichtet. Stellen Sie sich das mal vor. Er hatte aber auch keine repräsentativen Pflichten und deswegen konnte er tun und lassen, was er wollte. Und ja, das tat er dann auch. Er schrieb gerne Gedichte und spielte leidenschaftlich gerne die Zither. Ja, und manchmal, da trat er sogar inkognito in Wirtshäusern auf und gab keine Konzerte. Ja, aber wie sehr muss es dann meine Mutter gekränkt haben. Besonders auch die zahlreichen Mittagessen mit seinen unehelichen Töchtern. Ja, also sowas geht für mich gar nicht. Wenn man verheiratet ist, ist man seinen Ehepartner treu. Punkt. Frage der Moral. Ja, Franz hat das nicht mitbekommen. Ja, aber er war ohnehin nicht viel zu Hause. Er war oft auf Reisen. Ich glaube, diese Leidenschaft habe ich ein bisschen von ihm geerbt. Aber vielleicht war es auch eine Art Flucht für ihn. Ja. Aber unsere Mutter, die kümmerte sich sehr gut um uns Kinder. Sie ließ uns viele Freiheiten auch, die für die damalige Zeit nötig waren. Aber natürlich hat mich das in keinster Weise auf meine kaiserlichen
Aufgaben vorbereitet. Aber wer hätte denn auch gedacht, dass so etwas einmal passieren würde? Denn wissen Sie, die Frau des Kaisers, die muss ja aus dem Hochadel stammen und wir gehörten nicht zum Hochadel. Ja, ich muss Ihnen auch gestehen, ich hatte auch gar keine richtige Schulbildung. Also, ich konnte Ihnen jeden Baum im Wald und jede Blume auf dem Feld mit dem Namen benennen und ich konnte auch das Wetter aus dem Himmel lesen. Ja, heute ist es nicht schwer, heute ist es sonnig und sehr heiß. Ja, und ich wusste natürlich auch alles, was es zum Thema Pferd zu wissen gab. Ja, und ich kann noch reiten wie der Wind. Aber in einem Schloss, mitten in der Stadt, bringt einen das bitter wenig. Ja, Sie kennen vielleicht die Geschichte oder Teile davon, wie der Kaiser und ich uns kennengelernt haben, nicht? Ja? Das war ja alles gar nicht so geplant, wissen Sie? Aber damals war es so, dass Tante Sophie auf der Suche nach einer guten Partie für ihren Sohn war. Nur leider war der Markt an guten Partien damals sehr klein. Prinzessin Anna von Hohenzollern war bereits verlobt. Meine Cousine Anna von Preußen eben war aus Preußen und Preußen wollte keine Verbindung mit Österreich eingehen. Ja, und die sächsische Prinzessin Sidonie, die wollte der Kaiser partout nicht in Erwägung ziehen. Ja? Und so kamen dann wir ins Spiel, quasi als Notlösung. Ja, und eigentlich hatte Tante Sophie meine bedachte, ruhige Schwester Nene ins Auge gefasst. Aber wie Sie wissen, da liegt sich der Kaiser nicht. Chips. Upsi. Ich hätte auch gar nicht dabei sein sollen, wissen Sie. Ich war ein Kind von 15 Jahren, gerade in der Pubertät, auch und unsterblich, aber leider unglücklich verliebt. Oh, Ricardo. Meine erste romantische Liebe, die jedoch keine Zukunft hatte. Ja, und zur Aufmunterung nahm mich dann eben Mama mit nach Ischl. Und dort trafen wir uns alle zum Tee. Kaiser Franz Josef, sein Bruder Karl Ludwig, den ich bereits kannte, Mama, Nene und ich. Ja, und ich muss schon sagen, also, ja, der Kaiser war schon richtig lieb und nett und sah fesch aus in seiner Uniform. Ja, und er verliebt sich augenblicklich in mich. Ja, ich meine, ich hatte ihn ja auch irgendwie gern. Ich fühlte mich natürlich geschmeichelt, dass der Kaiser Interesse an mir zeigte. Ja, und aus seinen Augen strahlte die wahre Liebe. Und hätte ich da Nein sagen können. Ja, und bereits 4 Tage später waren wir schon verlobt. Bei uns gibt es ein Sprichwort, dem Kaiser gibt man keinen Korb. Ja, aber so wusste ich schon damals, ich war verängstigt, auch scheu. Ich tat, was mir gesagt wurde. Ich war mir zwar schon bewusst, dass mein Leben, wie ich es bis dahin kannte, vorüber sein würde. Aber nicht im Traum hätte ich mir ausgemalt, was da alles auf mich zukommt. Und da ging es auch schon alles los. Ich hielt einen Privatlehrer, den Johann Meilatz, der brachte mir alles über die österreichische Geschichte bei. Ich musste Französisch, Italienisch und Böhmisch lernen. Das beherrsche ich bis heute nicht ganz richtig. Upsi. Ja, und es wurde sogar eine zusätzliche Strophe in die österreichische Kaiserhymne extra für mich dazu komponiert. Ja, aber so als die Tage ins Land zogen, da fiel irgendwie meine zukünftigen Schwiegermutter auf, dass ich vielleicht doch nicht so eine gute Wahl war. Was sage ich? Sie ließ kein gutes Haar an mir, um es ganz gerade raus zu sagen. Stell sich vor, meine Zähne waren hier nicht weiß genug. Ach. Aber eines, das muss ich tatsächlich eingestehen. Ja, meine Brautausstattung, die war tatsächlich wenig kaiserlich. Ich besaß gerade mal 55 Kleider, 16 Hüte, 38 Nachthemden und 168 Strümpfe. Ja, weil Sie lachen. Aber glauben Sie mir, das ist zu wenig. Aber eigentlich haben Sie recht. Ich meine, heute reichen mir ein paar Reisekleider, ein paar Reitkleider und ich bin zufrieden. All diese großen, prunkvollen Kleider, die sind auf Schloss Schönbrunn und dienen nur noch den repräsentativen Zwecken. Ja, und am 24. April 1854 war es dann soweit, unser Hochzeitstag. Ich bin die ganze Strecke von Bayern
bis nach Wien angereist und ja, es war auch ganz schön heiß und beschwerlich diese Reise. Ja, und dann die nicht enden wollenden Zeremonien am Hof. Also ich fühlte mich irgendwie gar nicht wie ich selbst und ich war verängstigt und niemand verstand mich. Ich musste auch viel weinen. Wissen Sie denn, jeder dachte, ach, ich müsste doch die glücklichste Frau auf Erden sein. Der Kaiser will mich zur Kaiserin machen. Ja, aber tatsächlich sieht niemand in das Innerste von uns Menschen. Nur wir selbst erkennen uns. Aber eins können Sie mir glauben. Meine Zähne, die waren da schon schön weiß. Riskieren wir noch einen Blick in den Burgfried rein. Ich glaube, dort können wir uns auch noch etwas mehr abkühlen. Ich finde diese alten Gemäuer immer sehr entspannt. Hallo, grüß Gott. Ach, sogar Kerzenschein ist jung. Nur für Seele begriffen. Ja, wohl kaum. Ich glaube, Sie haben nicht mit meinem Besuch gerechnet. Ach ja, hier ist es. Oh, hier ist es. Hier ist wo. Ach, wunderbar. Oh, dass ich nie den Pfad verlassen, der mich zur Freiheit hätte geführt. Oh, dass ich auf den breiten Straßen der Eitelkeit mich nie verirrt. Ich bin erwacht in einem Kerker und Fesseln sind an meiner Hand. Und meine Sehnsucht immer stärker und Freiheit du mir angewandt. Ich bin erwacht aus einem Rausche, den mein Geist gefangen hielt und fluche fruchtlos diesen Tausche, warum ich Freiheit dich verspielt. Nun gut, ich glaube, ich muss jetzt tatsächlich meinen Hofdamen suchen gehen, damit die nicht noch irgendwo weitergehen. Auch Ihre Gesellschaft war mir sehr angenehm. Ich danke Ihnen vielmals, dass Sie Interesse an meinem Leben gezeigt haben. Und vielleicht, ich weiß nicht, vielleicht werde ich einmal ein Gedichtband herausbringen. Und wenn Sie mögen, können Sie mir gerne einen kleinen Obolus dafür hier lassen. Ich danke Ihnen vielmals, wünsche Ihnen einen wunderschönen Nachmittag und lassen Sie es nicht verbrennen.